Пидегі школа-интернат аймах марығларда аралазып, тӱзімніг чидіглерге читче. Пӱӱл чайғыда ол пазох тиксі Россиядағы «Топ-школа» аттығ марығда араласхан. Анда ӱс номинацияда аймах регионнардаң 1137 школа позын сынаан. Оларның 937-зі ле таллағны иртібіскен. Пидегі школа-интернат «Аалдағы школа» номинацияда «Айланыс» аттығ проектін арачылаан. Аның авторы — пу школаның устағҷызы Владимир Джимченко. Ағаа полысханнар хада тоғынчатхан арғыстары Екатерина Янгулова паза Наталья Кайнова. Пу проект ааллардағы 286 школаның аразында пастағы орынға турысхан. 451 муң грант ахчазын утып алған. Амды ол ахча хакас культуразын тилідерге позыдылар. Ол проект тоғынар ӱс направлениенең. Пастағы направление декоративно-прикладное творчество, я, хайда олғаннар сувенирлер идерлер, нимелер, хакас культуразынаң танызарлар. Ікінҷі направлениезі курстар хакас тілінің, мин оларда апарарым, ниме, чииттернең хада, я, чиит молодёжьтың хада паза пістің школада кӧп ӱгретчілер сағынчалар хакас тілін ӱгренерге, минзер килчелер, ниме, пасчалар, а то тіпче вдруг, ну, ниме, читпесче, анда, ниме, 20 кізі. Пӱӱнгі кӱнде Пидегі школа-интернатта 120 олған ӱгренче. «Айланыс» проект хоостыра оларға хакас чонның ӱлӱкӱннері иртірілерлер, хакас чонның ас-тамаа тимнелер паза кип-азаа алалар. Ідӧк национальнай театрлар киліп, ойыннар турғыс турарлар. Ідӧк мындағы ӱгренҷілер пос тілінең палғалыстығ марығларда аралазарлар. Ідӧк пу проект хоостыра сіренчебіс прай конкурстарда, хайда хакас конкурстары полча, прай чирде, ниме, хайда, ну, сможем, анда участвовать, араласчабыс, я. Ну, ам не конкурс октябрьда «Чылтызахтар» полар, андар ағыринчиктең тимнен парчабыс. Таныхтирға кирек, пу школа 2012 чылдаң сығара 2017 чылға теере читі грант утып алған. Аның ахчазы 3 миллионға читче. Пу ахча кинек олғаннарның хазиин пиктир тиріглер паза ӱгредіге кирек ниме-ноолар алыл парғаннар.